Maci matur ring Ida Anak Agung. Oh, inggih, Ratu Déwa Agung. Durus, durus medal, Ratu. Sisip titiang Ratu Agung Putra. Risampune Palungguh Cokor Déwa medal sakadi mangkin tur ngadeg riki ring ajeng, napi menawi wénten baos durus-durus. Dikait parakadué makakalih, Ratu. Indik swabawa prabawan Ratu. Wih, luiring kadi Sang Hyang Indra nyalantara, Ratu. Ayu bakti. Cai parekan makedua. Sugra titiang. Ya. Topok kelawan Dolir. Singgih titiang. Tan mari ledang kayun gelah. Cén mawinan? Napi mawinan? Mapan suba mabukti santi kita. Segilik segulek sabayantaka. Tuh mawinan. Mangkin olih. Iduan di parhyangan. Nggih. Wewangunan, bidang kahyangan. Iya, Adi. Kahyangan tiga. Panti dadi makejang suba sregep. Iya, Adi. Ini sing mula sangkaning pangubaktin panjak gelah. Inggih. Subaktin panjak ledang, Ratu. Tresna asih nyambung, Ratu. Ten dados pasahan. Nggih, nggih, dulu, Ratu. Iya. Pamrek lasang daya. Napi ini? Yén biasané cai parekan sing taén sing kéné matur parekan gelah. Napi yang Yang bisa cai matur tuh. Wah, matur nih benar-benar nih. Inggih. Dan gitu kayak gelah. Niku mawinan Ratu seneng. Sira sané ngajah titiang. Kan sangkaning Palungguh Cokor niku. Ratu ngulik sastra mandan. Kantos mangkin, kantos mategil turunan Ratu ngarang-ngarang rabi. Men kena jine? Rehan akhir ragane tuh. Rehan rabi. Iki pengaturan teori. Apa teori? Dia salah tampi nah. Inggih, tuh. Gelah dot mlajahang padewekan. Mantun meled. Bener. Mlajahan anggo sapunika. Ni nawang manik puan gelah madeg nada. Patut. Gegelaran Sang Antar Ratu. Ni nawang. Punapi punika? Abesik Asta Brata. Asta Brata. Asta Brata. Kalih. Panca Prabiten Prabu. Panca Prabiten. Tiga. Lelima tuh. Aji Danur Danu. Ada kabaos aji peperangan. Tumpang sregep nyak ngerti. Sregep. Nah. Pantes ya, nah, yén buat petakon ditu, Maru. Iya, tuh. Aku mawinan gelah sing ngamet rabi kaya jani. Iya, iya, Bang Penawa. Napi tuh? Setonen gelah lakar nepukin metemu ngajak ané ada di pian gelah. Boleh nyempena, boleh. Aduh, itu aib pesan. Pecah tuh. Iseng lah mesti ngajak. Cah sing ada. San wénten. Ingetang raos gelahé. Irika janji di Ratu Panemaya Ratu yén sampun panggih. Janji tepuk ae lo. Ané ada di pian gelah. Rikala ditu gelah arep lapian. Nggih. Titiang. Udah dikijak dah. Wujud. Apa nakin? Ada yang lari wangi. Wau, ring titiang ring taman, titiang di kawan nakin. Nggih, banyak ada. Terus, mikir, aduh. Halo, Lur. Wéh, itu pahit, itu cepat. Wéh. Wéh. Apa, Nek? Iki olor-olor. Cermet. Sok gitu. Sakti itu. Adengan. Saya sing cermet uluk aja. Terus. Sugra. Wah, amun main céléng ada cium. Begitu kan kayun tangkil. Ya. Nah. Biasa, tapi. Masang KB, masang KB. Pirang sing dewa tuh. Masang KB. Berapa dan? Pasang tabé. KB Bali empat anak. Pasang tabé. Pasang tabé. Pasang pamit lugra. Ah. Jadi saya mau kita bangun. Pamit lugra. Bangun, ah. Bangun, ah, bangun ya. Bangun, ah. Bangun. Adi kéwasan ngiring itu nah. Oke, kita pasang murah. Si ulung tuh masuk tuh. Mas. Jadi, yang suwun Déwa Geradak, duk ini ya. Ah. Aduh, aduh, belih, aduh, belih. Jadi, gua aduh, ngeraos. Jadi itu. Kanan dan itu. Engsap saja lah. Niki raos niki. Kan, ternyata kena. Itu iraga lali itu, Ratu. Ampun, pirang, Déwa. Ampun, ampun. Ampun. Pi baosan, Pi. Apa baosan, Pi, pisan? Jangan mau baosan. Koné ningeh. Kéngkén, Déwa. Adi. I Déwa putran tenung jagat. Sareng beli. Bener. Kayunin jagat duéné. Ning maning yén dadi idih beli. Sudéwa. Ngepung tajen. Selagange Déwa mlajah. Mapan sastrané tu pinaka sesuluh nglanturang swadarman kauripan. Kan gitu, kan? Itu patut, aduh. Aduh, masemeton sareng kalih. San matajen, tuh. Tapi Déwa masih gitu. Ngelah pemerajan, mabakti naik apa-apa. Nggih. Sing saja lé Déwa mabakti. Oh, tetep bangé yang beli agung. Tan bangé tiang sesai tiang mabakti. Masih coba menang matajen. Sing dadi Déwa. Nunas ijian jagat sedangké. Tajen tuh beleh tuh. Jak nunas tajen. Di pang slamet ini. Ah, sedangké jagaté gitu. Nomor bener. Pang slamet gumi tiang kadang bangga kadang. Dan pang slamet saja. Ajang, ajang. Kejang, mau kejang. Ya kadang bangga ya. Udah. Man sing cupete, sing ten pete. Kok sing ngomong belih. Tapi terus, terus. Sangkan sarap beli naungin Déwa, iya, tangkilin ban parek di topok. Saya wali, Ratu. Tapi wénten baos niki, saratan. Nah, nah, nanti ya, jangan, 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 jangan. Beli sih ingat. Tapi Iraga kan menyama jak dulu. Sareng tiga masemeton. Nggih. Nggih. Yang paling dhuwur né alitan beli tadi. Tiang, tiang Pak Tengah. Awina mapeseng gong di Agus. Ajin tiang aten ampun merapian. Né bener sandang raosang tiang. Pas bulan pitung dina, yadi tilam puri Suniantara. Tungkayang jani sing ada otan. Tungkayang Paman Agung sing ada atur apa. Iya, bener, nah, mriki. Niku. Nah, ampun, ampun ya makerap kami ada di adi. Nah, niku mboten unik. Wénten pepesan yadi. Napi, Dok? Beli penti, beli enten tiang budal-budal, bakal nyén pangangon tiangé wadah gitu, wadah kebon ditu sok kasih. Oh, iya, pengangon ya. Keliling. Oh. Nggih, yang niku. Wah, lanjut, nggih. Catat, catat, catat. Jadi, jadi, inget, Gusti. Nggih. Hei, yadi sing apa-apa kemana dalan? Jangan kemana? Nggih, nggih. Dalang, ada siapa dalang? Ampun ya, makerap kali ya. Ya. Paling orang ini. Ayo, ayo. Sana. moné. Baat, baat, gitu. Baat. Yang sing nginting moné kan, wéh. Wéh. Coba sih. Ula, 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 ula. Tapi aduh. Nginting moto ngopi, begisak ya, tapi. Dadi sangsaya kayun gelah. Artiné panyasekan. Ulung-ulung nak aja liu apa dah? Ya, di mana réksa bisa soalnya? Hah? Aduh, tapi, aduh. Idan dan pura nyong ningak tuh, idan dan pura kayak ini nawang ki beleh nyeman nih. Nang, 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 periksa dulu. Periksa nih. Bisa nih, tuh. Oh, mang udah pada tuh tugas gelah nah, ini pengangon ya di kejang tuh. Oh, medaging itu. Nah. Sira uning celepet temuyukan yang nunggu. Sampai lah ke puri tukang. Itu buka leh nih, sini. Anu periksa dumun, patut napitan sapunika. Oh, kalau periksa? Nggih. Apa sih tuh? Wéh, ijo kunciné nih. Wéh, bah, bah. Wéh. Apa tuh? Apa tuh? Ting ting nih. Ting ting. Aduh, lén sama tukang. Ih, dong, dong. Tadi nganggo gitu nih. Rok pasti. Arin ratu ini dumasang ratu kéné pasti CO menyamar nih. Nggih. Ya, den lah kena gedé. Meniki di Ini sing dados angin. Rok penyeruané ada pemenang cing aja. Aji réksan ben apa, Ben? Wih. Adi gedé gini nih. Bener nih. Aduh, apa ada nih, tuh? Penyaplokan. Aduh, seragam. Tuh madan BH. Coba, Ki. Ini baju kecak katanya nih. Baju kecak, ya? Ah, mau kutang. Baju kutang. Saya nggak mau baru pas. Wih. Eh, jangan gitu. Nih, silakan. Om, anu nih, ati cuma sana lihat dulu. Sana lihat. Oke, oke. Kalau bos, nanti parkir nyemak sini. Iwang emak jangan gitu. Iya, iya, parkir, parkir, parkir. Sama-sama jalan. Iya, iya. Sama-sama siang baru. Boleh, Du. Mriki, Du. Parkir. Ini parkir. Loh. Akhirnya titiang Ratu Déwa. Ini sing ganti kan. Mekeng puas bakti kasih gelah. Pakai parekan bah, yé nasi. Men yén luh, bakti ke gelah apa sing? Ratu Déwa Agung Putri. Dahatin suksma yukti titiang. Réni, sampun lédang Palungguh Cokor Ida rauh mriki, tur mani simpang mriki ring pondok titiang. Kémaon Ratu Déwa Agung. Lédangan, druénin sareng Palungguh Cokor Déwa sampun uning ring kawéntenan titiang mriki ring pondok Ratu Déwa Agung. Inggih. Pangabakti lho. Sané mangkin titiang ngaturang ayah Ratu Déwa Agung. Yéning sampun sangkaning pangarsan Palungguh Cokor Déwa, titiang gumanti sairing ngaturang bakti ring linggih Palungguh Cokor Déwa Ratu Déwa Agung. Sing mara bakti diraos lho. Yén saja nggo bakti kaping gelah. Jani dengan bakti luh hebat kaping gelah. Mapan gelah lakar énggal madeg nanti di puri. Mangda sida kadampingin Arda Naraswari, men yén saja bakti, luh nyak dadi rabin gelah. Dados rabi. Rabin gelah nyaningin gelah ritatkala ngamel jagat di Buana Ratu. Ratu Déwa Agung Putra. Nika gumanti mulan patut. Palungguh Cokor Déwa yéning madeg nata, dados sang ngawerat. Yukti patut kadampingan antuk Nareswari. Kémaon Ratu Déwa Agung. Kéngkén? Sampunang ja Palungguh Cokor Déwa bes baos. Palungguh Cokor Déwa sampun uning. Titiang puniki wantah panjak Palungguh Cokor Déwa. Sampun majanten. Titiang puniki tunduk parilaksanan titiang. Yéning sané pangkin Palungguh Cokor Déwa ngarsang titiang raris mrika ka puri. Purin Palungguh Cokor Déwa, titiang nénten uning napi-napi, mangda nénten sangkaning titiang rered panubawan purin Palungguh Cokor Déwa, sandang becik, mangdané pateh sakadi linggih Palungguh Cokor Déwa. Ratu. Sing sandang gelah sumangsaya. Gelah suba sumeken, maan raos ajak mémén luhé. Sampun polih sareng reraman titiang. Suba sumeken san atur mémén luhé kén gelah. Jani pamekas luh, nyak ngiringang gelah apa sih? Ratu Déwa Agung. Dados kémadan yukti manah titiang, dados méweh yukti antuk titiang mapamuatur. Tapi kudiang kéngkénan. Apa to, apa to? Mesti nasib beli adané jani. Hah? Men mongké kéngkén. Saja saja mungkin méngké ké mongké nya ya beli. Tiang sing nak masih to nyaman, tiang kan. Dia to ngiring. Tiang sing pasti masih. Oh, sekan. Aduh, sekan. Aduh. Iki ada ngiring, mau ngiring, ngiring, mau ngiring. Mémé dija. Niki, niki pentuan kéné to. Baik, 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 baik. Silakan, baik. Aduh, titiang jomblo lantas. Niki. Nang Ngeling, ngeling ya. Ngeling. Lé, paman ci. Nu liu ada dum né. Ci tak nganten. Hah? Tak nganten. Nganten. Ngalih duasa né malu. Ngalih duasa. Paman. Oh. Kala jangkut. Kala jangkut. Lutung magandong. Lutung magandong. Bojog munggah. Bojog munggah. Wah, jeneng ki jala bojog. Berawajan. Wéh. Masih matur sisip tiang Ratu. Nah, sayang jani. Iya. Ini pada. Inggih titiang. Mirib nu jada-jada kenané luh lakar ngiring gelah ka puri pinaka rabin gelah. Tanang orén i luh. Luh Sekar Wangi, sotaning kawau adan. Kéto ja pakayunan Idané. Iringang. Mémé sing mapisalah. Yén suba Déwa cening ngiringang, mémé nak lega keneh mémé. Kéwala pangidih mémé marekapining luh. Da pesan yén ngahin wé dini, abon luh buka puri. Pang wit sing sakaning parilaksanan luh kangin kauh. Rered wibawan puriné. Sing sandang to. Apa buin i luh muwit uling dini di désa. Gumen tangkil ka puri. Nah, nah, cai matur jati. Iya, iya. Kapining gelah mirib kuangan panyeroan di puri lakar ngajin luh, yén suba marabi ngajak gelah. Oké, pisan panyeroan. Bé, da ja besik, da ja lelima jak satus né kar ngajin panak mémé ditu di puri. Tenang, gén, tenang, gén. Nah, yén kéto suksma mémé. Niki lho. Mé. Suksma pesan yén tiang. Ada tutur méméné buka kéto. Yén suba masih mémé demen, tiang sing bisa masih nyén mé. Sukeh nyén ban tiang. Duaning Ida Déwa Agung Putra suba ngarsang buka kéto, Mé. Kéwala mémé melah-melah nyén mémé dini di pondok, kéto masih Luh Sariwangi. Ringuang nyén mémé bareng dini di pondok, sing buungan, Luh, mémé bakal kalahin tiang. Né pamekas, mémé. Sapunapi? Sing buungan, sing mémé ajak ngraos, sing buungan, i luh pianak mémé jani lakar ajak ka Rahina mangkin. Oh, né pamekas. Dados. Luh. Ayo. Jangan ya, bénjangan ya, niki sampun wengi niki. Mapan suba panumahian, gelah pang énggal tangkil ka purian. Oh, sampun nika. Ini. Titiang, titiang. Titiang Ratu. Mimi, Iluh, di Pedeluh Mungking, ritatkala gelah makerep tambe, tangkil sén nyen ka purian. Oh, mangdané titiang tangkil. Hadir lo, hadir, hadir, hadir. Ah, beli penyangkero. Sakéwanten banget naler pinunas titiang. Oh, udah apa? Duaning titiang kalintang sayang, titiang ring imbok titiang. Mangdané jakti-jakti nyén kayun Palungguh Cokor Déwa tresna ring mbok titiang Ratu Déwagung. Pasti. Sapunapi inggahing dados rabi ring puri. Mangda lédang Palungguh Cokor Déwa setata ngenikin mbok titiang iri. Lan para bekas mbok. Medot nilai pereraosan aja. Mbok apa lautan ini? Oh. Dalem jani gitu tepuknya. Maka sujatiné rasa baat pesan keneh tiang ibu. Bakal mapasahan kelawan ragan. Sakéwala. Selamat. Kemudian mené suba mirip pengenan Ida Sang Hyang Pramuka. Suba jatuh karman mungkin ngiring Ida Dwagung Putra. Kéwala melah-melah nyén mbok ditu di puri ngaturang ayah. Luh, suksma pesan nyén tiang. Ada tutur Luhé buka kéto, gumanti dini nyén jang tiang nyén Luh legan, Luh ngajak tiang. Kéwala, Luh melah-melah nyén masih dini di pondok, Luh. Sing nyanan mbok sumandak saya. Melah pesan nyén ingetang nyén tiang dini di pondok ngajak ini. Nah, Luh. Punapi? Jani gelah lakar ninggal pondok miminé. Durusang, durusang, Ratu Agung. Ya oleh gini, ingetang, pepesen gelah bin cepuh. Ritatkala panamaya pendéwasan gelah makerep tambe, tangkil sén nyen ka puri. Sampun sumandak, sampun sumandak. Nah, nah, udah. Titiang nyebut, titiang. Agung kelawan gulik, titiang tukang sapa tak. Yuk. Nah, kita, Mé. Durusang. Inggih, durusang. Kayangné, kayang makerep tambe, Ida Dwagung, tiang kal tangkil. Lu hidup kayak itu aja, nah. Nah. Rasa sepet keneh tiang. Jani suba maan galah né mautama né melah. Mé, apa, apa, Mé? Apa? Apa, Mé? Apa? Aduh, sing Mé, Mé, Mé. Mé, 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 Mé. Ini, Mé, Mé. Mai. Tiba, tiba singa. Alon-alon, alon-alon, margi. Iya, lamun aja nih lo melahang. Mapan nak tumén-tumén tangkil ka puri, kan kita beseken. Sing jeg gelah ngalih, apa itu? Ngiring apa kita ngiring, margi, putih, Ratu, ngiring, ah. Durus mamargi, Ratu Dwagung. Gampang lah, gampang. Oh, kita tak gitu. Anjir, jadi. Aduh, aduh. Ini bensin, ah. Lo, Bang, oh. Ibu sampun. Negak, negak, negak. Kita nak kiring sir, ibu gelah, lawannya gelah. Ning, wéh, lantang tuh déwané. Uling guni panganti ngati-ngati. Inggih. Kénkén pamargin déwané Labda Kari? Yang parindik nglungsur rajah irika ring Giri Kusuma sampun masta nyarik pupul sampun aji kalih ibu. Astungkarané. Duaning titiang jaga madeg-madeg ngantosin linggih niki mangda jangkep niki sampun wénten. Titiang bareng. Oh, cai makadadua, parokan. Ni bensin ni. Oh. Adi ada nak lu di kalangan Déwa Panyeroan. Dan ibu. Men? Men. Dados somah titiang, rabi titiang aji ibu. Oh, oh. Kalangan Déwa rabi. Inggih. Panyeroan sampun akéh ring puri tu. Calon ni Déwa sing gitu. Inggih. 16 matur lho. Kecamatan kene. Nah, semua kena. Matur, matur. Puri. Ning. Nang orin ya matur ning dija ya nyiradane. Matur Luh. Mamitan lugra matur sisip titiang Ratu Dwagung Lingsir. Ampurayang sikian titiang. Dados murunan sikian yukti titiang. Tangkil riki ring purin Palungguh Cokor Déwa. Titiang puniki nénten ja wénten tios. Wastan titiang Luh Sekarwangi, Ratu Dwagung. Sekarwangi. Titiang wit saking Waringin Sungsang, Ratu Dwagung. Nang nén malu. Uling dija? Matur. Titiang wantah wit saking Waringin Sungsang, Ratu Dwagung. Waringin Sungsang. Waringin Sungsang, kantun wewidangan jagat duéné. Wah, sing sing. Beli. Alon-alon, Beli. Beli sampun tlektekang titiang tatua danan Beli sané wau. Minabang titiang Beli lesu. Akéh dong Beli nyanggra semeton-semeton Beli rauh iriki ring puri. Pacang wénten karya pangarap kambiné pamekas. Yén dados tunas titiang, masandekan riin dumun Beli ring purian, banggiang titiang pacang natasang malih panyeroan druéné riki ring purian. Durus, Beli. Lang. Ning. Inggih, titiang. Lang. Kurang déwa itu? Inggih, inggih. Alon-alon, Beli. Sing nyandang, sing to kayunin pamekas, jani ibu lakar mragatan. Ka purian malu Déwa jagjagin aja di déwané. Paman maka dadua, ka purian iringan malu. Iring, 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 ibu gelah, sambilang melajah atur-atur, nah. Patut ngopi, itu keberatan malu panyeroan. Ini mana, nah? Yang pamit lautang-lautang, kejal berjalan itu. Loh, sing nyandang sing lo jejeh. Gelah malugra, bangun. Pakin gelah. Dados titiang. Dadi, suba gelah malugra. Sugra titiang, Ratu Dwagung. Pang sumeken ja masih gelah mirengang sing kéto. Da nyén salah tampi lo. Inggih, Ratu. Nak mula seken ja kena Luhé ngajak putran gelah. Ampurayang sikian titiang, Ratu Dwagung. Dados ngalit manah titiang. Duaning sangkané sampun kayun putran Palungguh Cokor I Déwa. Ampurayang titiang, Ratu Dwagung. Sing kénkén. Disubané tlektekang gelah, alih uli jejelek. Luung cingakin gelah antes. Luh lakar dadi matun gelah. Inggih, Ratu. Kéwala kéné. Yén dadi matu di puri, nak liu sandang lakar plajahin. Pang bisa kapining panjak, panjaké bakti, Luh pang kasuécanin masih dini. Sing kéto. Pang bisa kénkén sesananing dadi mantu. Tata titi, tata sila-sila kramané to patut plajahin malu. Yén orang aluh dadi rabi dini di puri nak aluh. Yén orang kéweh masih nak kéweh. Sing nyén dadi jegég dogén. Kéwala pang andut masih kapining parilaksana. Sajabaning to gelah sang awrat. Yén alih antes sing ja buka kéné Luh tangkil ka puri. Luh benehné lakar idih gelah kemu. Kapining reraman Luhé. Pendak gelah aji joli. Joli mas ampun menang. Pang gelah beneh swabawa apan Luh manian lakar ngisiang gumi. Nampingin putran gelah. Né jani kéné. Angkepan gelah suba tresna kapining ragan Luhé anggon calon mantu. Ditu malu Luh ngoyong di Sarén Kelod. Sandang Luh melajah. Ada parekan, ada panyeroan lakar ngajahin Luh. Kénkén mula palih dini dadi mantun gelah manian. Pang sing ulian Luh nyanan ngeredang puri baraké dini di puri. Sing beneh kéto. tur sisip titiang Ratu Déwagung. Risampuné wénten tel pawecanan Palungguh Cokor Déwa kadi asapunika. Yukti dahatén mautama pisan kayun Palungguh Cokor Déwa. Oh, ngresep ya suba Luh. Mungguing pasuécan Palungguh Cokor Déwa gumanti driki ring siwa duaran titiang genah titiang Ratu Déwagung. Kémaon aksamayang pisan. Yukti titiang panjak Palungguh Cokor Déwa sampun majanten. Kirang titiangé makelitan, tamet titiang kelitan. Yéning sampun wénten tel pawecanan Palungguh Cokor Déwa kadi asapunika. Sadéréngé titiang wénten upakara polah-palih titiang jagi alaki rabi. Sing dadi bareng-bareng, sing dadi pok ajak putran gelah. Mangdané titiang jenek rika ring Karang Kepatihan. Ditu malu Luh ngoyong. Inggih Ratu Déwagung. Titiang gumanti sairing, gumanti ngiringang asapunapi pawecanan Palungguh Cokor Déwa. Yukti sakadi atur Palungguh Cokor Déwa wau. Mangdané nénten sangkané titiang rered panubawan purin Palungguh Cokor Déwa Ratu. Kémaon, sampunang Palungguh Cokor Déwa pacang wana-wana ngendikin sikian titiang Ratu Déwagung. Sing sadar pesen saya buin Luh, yén kéto lautang jujur ka Karang Kepatihan malu Luh. Yén asapunika, lédangang titiang lungsur mapamit Ratu Déwagung. Lautang majalan belang-belang melajah Luh nah. Sing ngelah pangrasa nang abdi. Ngelah pangabdi kita kadén uli dunia. Oh, ten kamanah antuk titiang pikayun Palungguh Cokor Déwa. Jeg pujang badih piragi titiang. Pujang badih kéngkén? Sané wau napi baosan Palungguh Cokor Déwa? Oh, sumenia, Paman. Inggih. Hei. Yén semuté dija mati, Paman. Karena di gula nih. Memanis-manis saja malu gelah. Sakéwala kéngkén maniang. Gelah sing lakar liu ngraos, apan suba ituné liu gelah ngraos kapining Paman. Cutet kéné, kéngkén ban Paman laksana. Gelah ngidih pang liu. Ngresep. Gumanti pawikan Palungguh Cokor Déwa, yén kanti punika banggiang titiang. Jalanang dikah gelah. Iya, Palungguh Cokor Déwa. Gelah kurian. Siaga. Aduh. Ini peserta di mana kan? Jadi, jani ada karya gedé. Karya pawiwahan Ida Dwagung Putra. Ida Dwagung Putra. Cai jajan dadi ketua panitia. Tukang si wakil cang ketua. Kunci ketua aja, tukang sapo tamiu. Nah, nah, melang, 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 melang. Bek katamiu kau. Nah, jago sapo tamiu. Terus, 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 terus. Terus, terus. Terus. Mati nanti ke sana. Iya, dia pergi. Ané daki jenengé to negak. Sing, udah. Negak. Nah, nah. Dawa. Oh, niki saking napi, saking napi? Iya, raja nih. Oh, raja. Raja, Gusti Nawang. Raja, raja mlinggih, Bang. Baler, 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 baler. Mlinggih, terus. Engkén maksudnya adi itu. Yé, oh, Ida Dwagung. Sapunapi, sapunapi. Maksudnya, nggih. Lapes raja sing lapes sing beli. Ya, anak lap sing kondén rauh lah. Kang ngelap. Jadi lap titiang dumun. Ngomong nah, ngomong nah. Aku nak pirang aduh. Hei. Hei. Pecikan, balik, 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 balik. Ning, Déwa uli Sunyantara makejang rauh. Inggih. Wénten karya napi puniki, Aji? Ya, tiang mabalik kori. Né mula tuah gumantiné pakerab kamé adin déwané. Tadi, aduh, jeg lén-lén aja nih. Ulang, ulang, ya, Ji, medal. Jadi, pakerab kamé adi tu. Kéné? Oh, iya. Sudah ulang, yo. Iya, iya. Nah, kénkén nyaman déwané. Ampurayang, duaning gegaduhanipun adin titiang matakadi sapunika, ten éling ring napi. Titiang semeton. Semeton. Mirip Bang Aji. Ada nang takut. Tuang sing tengah nih. Napi maksud kénten? Bongol. Tapi, tapi, napi nikang atu? Napi nikang atu, wau? Sing, Aji nyaman déwa teka mai. Rasa kendel kayun Aji prasida déwa rauh. Oke. Pirang tu, pirang, pirang, pirang tu. Linggih, linggih tu, sampun, ida. Linggih, takut. Déwa. Iya. Mesti cari tu. Mesti dicari. Dah, ija bagus. Yé, Ratu. Putra-putra menyang, déwa menyang rauh. Aksama, nyan ibu sing maan nyampe. Nggih. Lah, udah, itu pasti parakané. Nggih. Suba, suba manunas wedang. Sampun, sampun. Terus. Wedang. Jadi bagus. Itu ya, ya. Bisa, bisa, déwa rauh, suba. Swastiastu, Beli, Beli saking Sunyantara niki. Nggih, nggih, nggih. Beli saking Sunyantara. Kocap Déwa nunas saja sampun puput. Sampun masa puput irika ring Giri Kusuma titiang sami sampun sregep. Sampun niki, Beli. Oh, parakané ngiring. Titiang, titiang. Pemanunas, pemanunas. Sampun, sampun. Wedangé pait. Ampun, tuni. Ajang bungkus boleh. Pamekasné cening bagus jani. Iya. Misi suba kayun I Déwané, I Déwané jani lakar dén. Né jani né suba rabin I Déwané, patutné kénkén sampun napi beli raosang, patutné cening. Kadén sesai pocol. Makin. Itu pocol, jani payu berarti. Iya, makin sampun. Mamang Déwa di puri patut buka lawang. Jani Déwa, wong tawang Déwa kénkén. Lisa Ayu rabin I Déwané. Oh, jani sandang cingakin I Déwa. Suksma Aji, kalih Ibu. Tolih. Nggih, nggih. Beli, tolih, cingakin. Rabin nangis sengaja kalah. Jegég sing ora-ora. Tapi, Bagus, dados penyu tu. Nah, kemudian kali ini Déwa. Ibu rabin Déwa. malu. Ibu tututan jani. Kéngkén di Raden. Nomornya sapi. Tiga, tiga, tiga. Aduh, da liu Luh ngraos, sawiréh né suba tengai, kéngkén titah anak buka bena, majalan Luh, lang bena nutup ning puri. Luh ané maluan. Liané tagih Nyai. Beli, iwang ané takonang Nyai. Agung dosa kurang pati Nyai. Dah, dah, belum. Ulian Nyai nyantul-nyantul. Pajalan yo Agung. Mula sing bohongan Nyai mati magorok, kacérét waké gedé Nyainé. Udah bisa, saya belum. Eh, cicing Nyai. Mula tanpa ngrasa, kéwala pang tawang Nyai. Ida Dwagung Putra, madué ané madan tetagol, buin lakar makerap kamé pang tawang Nyai, lawan Gustin bena uling Sunyantara. Ida Diah Wulandari, Mas Manik ulian tepang tawang Nyai. Teka Nyai lantas, tan bina kadi latang, nagih mentik di gelung puri Buana Rajané. Nén malu, senu Agung klincak-klincak. Da nyidang ngipi. Bakal pesané, sing pesané ngiring Ida Dwagung Putra. Gusti. Sampunang Gusti mawecana kadi sapuniki. Wéntené titiang riki ring Puri Buana Raja. Ataupun né makebes ten wénten manah titiang. Napi malih pacang dados rabi riki ring puri. Wéntené titiang riki wantah sangkané kayun pangarsan Ida Dwagung Putra. Mangdané titiang nyarengin mriki ka puri, Gusti Patih. Eh, mula kéné, sotonén becik waké tenas Nyainé. Pang taén jani Agung ngejapang kabajangan Nyainé. Nyai, Nyai ngwilangi dini di tengah alasé. Amah tengah. Patung dacin waké canyung, Nyai. Bakal ngwilangi. Gusti. Yéning gumanti suéca Gusti ring sikian titiang. Itung Nyainé. Sampunang titiang pademana, Gusti. Asapunapi antuk, mangdané titiang kantun maurip. Pang yan titiang pacang matulak wali mriki. idup, aluh panuaking itungan. Kéwala yén Déwa Agung uning, teka ka panak somah, cucu buyut wakéné mati. Kéwala kéné, ada idih bena tekéning Nyai. Napi sané arsang Gusti ring titiang? Titiang nénten madrebé napi, Gusti. Bang bena, pang taén Nyai dadi tumpang salon Nyai Agung. Bang cabeng ka pacah Nyai. Napi, Gusti? Dok puniki, Gusti, dok ngecapin kepajangan titiangé sapunika. Gusti. Indayang kayun-kayun ni. Tan san Gusti taén masuluh di banyuné berek, ah. Dong pemah juari. Gusti dados prapatih rika di Buana Raja. Yén alih antesné, Gusti ngemang contoh né baik, né patut, tekén panjak Gusti né ditu. Né luung pantes bang Gusti panjak Gusti ditu. Dong tekanin teka. Kok kéné bigas Gustiné sing bina tekén bigas bubuhan bigas dunia. Kuis, kuis. Bener. Puas itu masak amerta. Éh, yén kéné bikas nyainé, mati nyai dadi. Orang yén ditu di suargan, bena I Agung ané nyeret getih nyainé. Padang kén waké, kecapan saya kepajangan wakéné, kadéna waké mati. Éh, bang sing waké kasihan. Buron sarwa mangsa, ané ada di tengahing alasé. Teka I Agung mai ngaba bagah panmadan bangkén jelema. Nu seger getihné, amah jani mayunya. Dadi pesan kletek méméné lo. Kénkén ya mbok lo ditu di puri. Mémé, sing ja mémé dogén ngrasayang buka kéto. Ipian tiangé masih jelék-jelék. Ipian umahé puut, mémé. Cihna apa yén béné di bok sing penuh ban mémé lah malih-malih. Lantas. Aduh, mémé tulungin. Mbok Lo, bangun, Mbok. Sing pelih buka siptané dini bénin tiang. Cacang tutuki Mbok Lo, nepukin buka kéné. Mbok, inget-ingetang ragan Mboké, Mbok Lo. Kudiang di jani, Mé. Jemaka, jemaka, ya. Ya, jemaka malu painget apa nih? Tiang bakal ngalih malu ini. Kemudian kéné, Dilo. Koné lo lakar dadi rabi. Kemudian dadi di tengahing jalan. Tepukin titiang, Mé. Rasa nirguna pesan tiang anggon mémé pianak. Sing nyandang luh rauh buka kéto. Né jani mémé matakon kapan pamudan luh. Nyén ja mawinan buka kéné. Ngeras, ngeras luh. Nyén mawinan. Nyén ngragayang. Saur Mbok luh. Ning awinan tiang buka kéné sing jadeg. Mé. Ning awinan tiang buka kéné sing jadeg, Mé. Gumanti wantah Ida Déwa Agung lingsir ditu di Puri Buana Raja. Ida Déwa Agung lingsir sané istri, Mé. Kéwala Ida ngutus papatih Idané. Gusti Patih Agung né gumanti mayang-mayang ugudan tiang, Mé. Ratuning Buana Raja. Dong sing suud-suud saja, Nyai. Ngaénang waké sakit dadi déning waké jengah dini di jagat. Kondén kadi rasa. Was tatun wakéné. Nyai jani buin Nyai malaksana tan rahayu. Kéwala atasna. Kéngkén pawales wakéné jani. Nih, jani yang beri. Mémé. Kénkén, Paman. Wah. Rasa liang pesan cingakin gelah semitan Pamané. Menawi sampun dados maman macanipun. Gumanti Palungguh Cokor Déwa pawikan. Sing pelih gelah, gelah pamakai akan bukan. Luwih lawan dengan Pamané bukan. Eh, dong, adong, adong. Oh, nah ini, nah kéné nitah pakudan cainé mayang-mayang pianak wakéné. Sing lek cai, Agung? Hah? Sing lek? Nyajak nak luh. Yén monggoné pakepang-kepang, payasan cainé. Sing lek atiné, ha? Cuing. Eh. Nyén nyai sejatiné bani mai macelep bani madan ka Buana Raja. Tagihan kénkén pun telas cainé. Huh? Tan bina nyai lipi bani madan malih kagigit. Tan bina saté nantang api kudang nyainé. Oh. Cai matakon nyén pakudan waké kéto? Nah. Bani mai nantang ka Buana Raja kéto? Ya, jangan bilang pendengar lah. Kénkén. Waké sing jadolan. Reramané pianakné cak-cak cainé bayang-bayang cai tawang. Ya, jadi, jadi lah. Yén saja mula cai pradnyan ririh dueg cai. Lan, né jani adungang. Lan, né jani pasaktiané. Héi, mirib nyai sing ningeh ané madan orta. Panadiané Wi Agung kadi rasa uling di tanahé, kanti ka langit jelek niryané, mabading kanti mabalik mai. Ya, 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 ya. Tumpang kuda daging né. Waduh, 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 payu sami. Buana Raja. Gelah né pinaka tedung jagat dini di Buana Raja, kéngkén pisan. Cara Naga Buana, né suba, kéné suba yén Sang Nata Ratu luih, Naga Buana orang nyai pantes, apan sugih tanpa tanding. Yén tletekang waké. Mémé. Uli di panganggon nyainé. Sesét pasranting. Yén sing pelih ban waké narka, nyai kutang pundukan lo. Jejeh tiang. Jangkah jumangkah mapeta nyai dini di purian. Hei! Kan? Waké orang nyai kutang pundukan kéto. Panganggon wakéné sesét pasranting kéto. Eh, yadiastun waké kutang pundukan, panganggon wakéné sesét pasranting. Waké nawang. Né cén patut laksanayang wakéné cén sing patut. Sing sara nyai. Raja di raja, dadi agung isi gumi koné. Kéwala nyai sing bisa. Nuturin nyai panjang, ngemai panjang di belah-belah. Dadi kéné-kéné kabakar panjang. Hei! Iya. Sing bisa nuturin panjang. Ané jelék-jelék kal bang tetudalan di panjang. Dong matan nyainé né kén numpukin. Kuping nyainé né kén nyingehang. Yén mula saja waké sing bisa sami nang panjang. Hah? Yén sing pelih té ban waké. Nyai mai ka purian wakéné Buana Raja. Miribang semen nyainé ditu bebak. Mai ka purian wakéné nyai lakar kejodang bangké kéto kalau gitu. Wah. Jeg padarma wacana pagodan nyai. Kéwala disubané tletekang waké. Uli kijaman matan nyainé kena ban waké narka nyén pagodan nyainé. Yén sing té mula nyai numpangin prauné suba sarat. Genitné bes kaliwat genit. Hah? Kéngkén. Oh, genit. Saja. Waké mula genit. Yén sing waké genit, dukapan waké sida ninggalin puri Buana Rajané dadi rabi mai dini. Kangin kéto kang waké, raja Buana Rajané dini. Kangin ya majalan. Idepné né kéngkén. Mirib bos tepasan sabuk ini. Hah? Bani nyai ditukep pangalungan wakéné mapeta bukan. Tadi mati. Siapa? Yén sing té mula waké andel. Andel waké kabisan wakéné. Dukapan waké bani mai ka purian nyainé. Uli petan nyainé waké benawang aku. Odongné nyai mai ka puri yén sing pelih ban waké. Uli waringin sungsang, nyai ninihin panak nyai dini ka puri, waké sing bina, waké ninihin panak, waké ninihin puri, kéngkén idep nyai. Oh, kéto. Yén kéto waké, yén jadi waké nana. Waké ngurin pagodan nyainé. Pang nyai nawang, pang nyai pedas. Di PT mati pangada, inget-ingetang nyai. Waké ngelah ajang gréngéng mayu. Keren. Wéh, ajian gréngéng mayu. Wéh. Tan bina, mapalu né jani ajian gréngéng mayu. Nyai ngelah, waké ngelah, panugrahan sugra. Ida Betara Mahakali. Kapaica ditu di pamuli, jani sedokang. Kawisésan jani kawan kuwi. Ayo, namanya, yén saja kedaro. Lah, kau dah. Sapunapi puniki, Palungguh? Beli. Bapak. Beli. Nang, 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 nyamping, nyamping ini, Bu. Begawan. Tangi, tangi, Pak. Éling-éling ragan beliné, Beli. Tangi, tangi, Ratu Déwa Agung. Titiang rabin beliné. Beli. Titiang rabin beliné. Nang éling-éling ragan ini, Bu. Coba pikayun duéné. Tangi, tangi, Ratu. Wéh, nih. Diah Wedawati. Titiang Singgih Ratu Hyang Begawan. Obah yasan bapa. Obah yogan bapa ditu di Giri Kusuma. Sangkaning I Déwa mula mabekel gringging maya mai kukuana raja. Pang nyidang cening wasa wasi nangkep sang raja. Ning, mapalu gringging maya. Asapunapi? Kenapa di Déwa ngingetin? Daya cingak punika. Sira punika rauh ring ajeng Cokor Déwa. Inget ké Déwa. 20 tiban ané suba liwat. Ini kok lu. Ampura ragan. Kemudian Déwa kéto kapin ragan. Dadi marep linget kapin ragan. Dadi pinunung. Lego. Nah, kemudian beli apa kéten? Titiang rabin beliné, titiang Wedawati, titiang rabin beliné, titiang. Sih. Sajawaning punika. Nang, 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 nyamping Déwa. Rabin titiang. Nini kaki Ratu Agung. Sajawaning Ida Yari sané prasida rauh tangkil ring Cokor Déwa. Naké alit maka kalih puniki. Wantah Ida alit Cokor Déwa. Inggih, Ratu Agung. Mémé, nak kéngkén sujatiné unduké. Nang da mémé siap, mémé. Nang orang kapining tiang, mémé. Ampura ragan aji. Pelih mirip pajalan ajiné pidan. Yén dadi pangidih ajiné. Ning, Prabu, namai Déwa. Dikit-dikit nampak beli, dikit-dikit nampak beli. Nah, kéten, kéten. Saja buka atur ya Paman Patih. Gumanti Diah Ratna Sari, pramine kapertama. Ane biak ayih I Dewa. Tundung I Dewa uling di puri, nu ngajak bayi, nu ngajak anak rare. Sangkaning suecan Ida Sang Hyang Widi Pamulud Setana, tedun malarapan tangis, mapaica panugrahan gringging maya. Dene cening isi bumi dadi ratu. Percuma I Dewa ngae yadnya gede-gede, bakti ring leluhur, bakti ka ring Widi, yen atmane disengkal, disengkala, jani uyak apa ada stan perumuan ini. Dikengken cening bakal mapura kerti tekening Sang Maraga. Atma dini sekala, yen sing disekala ngrahang I Dewa malu. Mawinan degdegan kayun I Dewa. Suciang kayun cening, pang saja madan ning. Nene, nene, ning. Ayo, titiang Ratu Hyang Begawan. Mun kengken, ada kayun Dewa kal dini di puri. Yen dadi pepinggih, Dewa di puri ngajak panak-panak. Nunas ampura sikian titiang Ratu Hyang Begawan. Iluh, oh, iluh. Ini saya malu ngoyong-ngoyong, Ibu masih Sapunapi niki? Ratu Hyang Begawan. Men, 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 men. Rita mangda kadi mangkin ampurayang sikian itu. Pang yang sampun titiang iriki ring Waringin Sungkang. Sareng pianak-pianak. Dadéné kal mabalik ka Waringin Sungsang, ajak i cening-cening ayu. Mandi. Nah, ditu ngoyong gelah berdiri di puri. Apa ini? Inggih, Jang. Cening. Ya. Nang mai-mai paekin, Bapa. Oh, ha, oh. Nah. Ya. Payu, payu. Payu. Payu deh, payu. Melatang cening kopi kayun. Inggih. Sibuk cén. Pirengang-pirengang baos bapa. Yén cening bakal mapikayun, nganggoné ya I Sekar Wangi, I Sari Wangi rabi silih sinunggil, tunak semeton I Déwa. Hah? Bukan aja kan, aden déwané pejang. Masemeton, masemeton, masemeton. Bukan aja kan, kono. Sing dadi, I Déwa, sing dadi. Bapa sing masalah mapan cening sing ning. Tuara ya nawang jani bapa natasang. Oh, yes, yes. Yes, yes. Payu ngaé koboh. Tambah banyak nak céléng. Ané patut jani anggon I Déwa rabi. Ngisi jagat dini di Buana Raja. Né tuah racun jegég ini. Yes. Lila yang pesan kayun cening. Bén gendangé ngajak betang di atap. Saya Ratu Hyang Begawan. Titiang udah purun. Tunas titiang né mangkin ring singgih Ratu Hyang Begawan. Duaning pianak titiang sampun majangkep sané mangkin. Wénten taler ponakan titiang nika lanang-lanang kekalih nak durung taler madué rabi. Sapunapi wénten anom-anom. Sapunapi. Iki belediané bagus. Wénten maduéné. Cening putra Suniantara. Inggih, watang daging pisan. Mengkéngkén kayun cening. Nika sapi sira, né? Né wantah putri raja né dini di Buana Raja. Nika? Oh, bener. Tuh, Prameswari ngisi tengah. Kéngkén, saru aja okané. Nah, iya, Begawan. Ledang singgih Begawan. Nggo, kéngkénan jadi. Sekian titiang. Énten, Du. Hah? Anu becik. Oke. Tapi jatuh kan, Du. Apa mana gitu? Salah, salah. Ini masih bapak curut lo jak kidang kan mata, eh. Wah. Angsa hang kang, Bang. Itu, Bang. Ngidep, nang, ngidep, ngidep. Man, man, man. Kayun cening kéngkén. Ini pragat apa, Kang Bang, ngoyong, kan? Puniki jagi tunas titiang dados, ya? Tunas kéngkén. Kok kena? Anggén titiang somah, tiang Begawan. Anggon rabi. Inggih, patut. Bakal kemu ajak I Déwa ka Suniantara. Inggih. Nyanyang, bener. Jantung. Yén suba pada jumpu, bapa sing ja biinan. Sakéwala kéné. Néné Radén Raja Putra Buana Raja ngambil ka Suniantara. Jani yén cening dini di Buana Raja ngambil putrining Buana Raja ajak I Déwa ka Suniantara. Keloptah dini suba di jagat karaos makedengan. Sing dadi cening. Aduh. Titiang boleh ke nunas tu. Yén nunas. Kéwala kéné. Jeroane. Yén kedah pakayun cening, tur maning suba madan adung, ya bakal idih bapa anggon bapa pianak. Memen kéngkén cening. Mangkin dumun singgih Hyang Begawan. Men yén mangkin Ratu ngasayang puniki pianak walon titiang, men putran singgih Hyang Begawan irika. Sampun napiang wénten nak lista ayu. Sing sampun. Gitu. Nggih, sampun napi. Idih bapa beras bapa anggon bapa pianak. Nggih. Di subané bapa ngidih, cening lantas nunas nganggon rabi. Wah! Ayu, ayu, ayu. Iki yén kéto. Aduh. Aduh, aduh, aduh. Nah, tiang ngelah dan timpal tuh. Nah. Nah. Oke, itu. Ya, praga, pidan sing jelas. Ada setuju tuh. Nah, kéné, Ning. Inggih. Éling I Déwa, itu masih cening Diah Bedawati. Iya, titiang sing kaya. I Déwa ngelarang ané madan Ngrénggéng Maya. Ngardi ané madan penyah jagat dadi Buana Raja. Lilayang pakayun I Déwa. Kénkén ban I Déwa nyuciang pikayun. Apang prasida kabaos jiwa parisuda. Singgih Ratu Hyang Begawan. Risampuné manah-manah titiang. Petuah-petuah Hyang Begawan kadi asapunika ring sikian titiang sampun majanten. Makuah iwang titiang. Titiang pacang mataki-taki maparidabdab ring sajeroning aku Hyang Begawan. Dabdab makerab kambéné. Lan-lan di puri baos sepin. Jalan, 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 jalan.